Ыр вӑхӑт тӗлне пултӑр, эфирта тӗплӗ калаҫу. Авӑн уйӑхӗн саккӑр вуннӑмӗшӗсенче Чӑваш Енре суйлав пулать. Сасӑлава республикӑра пурӑнакансем пурте хутшӑнмаҫҫӗ. Суйлав чӑрмавсӑр иртсе кайтӑр тесе мӗнле ӗҫсем туса ирттернӗ? Кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ-и? Пирӗн паянхи хӑнапа Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн ертӳҫин ҫумӗпе Игорь Михайловпа ҫак тата ытти ыйтӑва хускататпӑр та. Сывлӑх сунатӑп сире, Игорь Васильевич. Ыр кун пултӑр. Игорь Васильевич, калаҫӑва пуҫличчен аса илтерер-ха, пӗрлехи суйлав кунӗнче хальхинче пирӗн камсемшӗн хамӑрӑн сасса памалла тата пирӗн хальхи суйлав хушма суйлав, унта пирӗн пурте хутшӑнмаҫҫӗ. Кӑҫал пӗрлехи суйлав кунӗнче, 10-мӗш сентябрьте пирӗн Чӑваш Республикинче хушма суйлавсем иртеҫҫӗ. Анчах та эпир пӗр кун мар, 3 кун сасӑлатпӑр. 8-мӗш, 9-мӗш, 10-мӗш сентябрьсенче. Ҫак суйлавсенче эпир муниципаллӑ округӑн депутатсен пухӑвӗн депутатсене суйлатпӑр. Пурӗ 15 мандат. Ҫак суйлавсем Улатӑр хулинче тата Шупашкар, Муркаш, Элӗк, Тӑвай, Етӗрне, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар муниципаллӑ округсенче иртӗ. Пурӗ ҫак суйлава 17 пин ытларах суйлавҫӑ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак суйлавсенчен пурӗ 15 депутата суйлас пулать пирӗн. Ҫулсеренех суйлав чӑрмавсӑр ирттӗр тесе нумай ӗҫ туса ирттеретӗр. Хальхинче те нимӗнле пӑтӑрмах пулмасть тесе шанатпӑр ӗнтӗ эпир. Эпир те ҫапла шутлатпӑр. Суйлав кунӗ вӑл саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш кунсенче кӑна пуҫланмасть. Эпир комиссире ӗҫлекенсемпе маларах ҫак суйлава хатӗрленетпӗр. Маларах ҫав суйлав помещенийӗсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак суйлавра пурӗ 34 участокри комисси ӗҫлет, 9 территориальнӑй комисси. Пурӗ виҫҫӗре алла ҫын хутшӑнаҫҫӗ суйлава ирттерме. Ҫавӑнпа та паянхи куна пӗтӗм участоксем суйлава хатӗр. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине вӗсене пӑхса тухнӑ, вӗсем суйлавҫӑсене кӗтеҫҫӗ. Пирӗн суйлав уҫӑ ирттӗр тесен те юлашки вӑхӑтра сӑнав камерисемпе усӑ курма пуҫларӗҫ. Кӑҫалхи те унтан иртсе каймасан те ҫавнашкалах пулса пырать. Паллах, пӗтӗм пирӗн ҫав 34 участокри ҫуртсенче тимӗр тӗрӗслев аппарачӗсем пулаҫҫӗ. Тата пӗтӗм участокра сӑнав видеокамерисем ҫирӗплетсе хунӑ. Ман шутпа, ҫавӑн пек япаласем вӗсем суйлава уҫҫӑн ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Сӑнав камери пире питӗ пулӑшать ӗҫре, мӗншӗн тесен тӗрлӗ кӑткӑс самантсене сӳтсе явма видеокамера ҫине пӑхма пулать. Эпир ҫавсене пӑхса илетпӗр те вара йывӑр ыйтусене пире татса пама пулӑшать. Хальхинче ӗнтӗ сирӗн хӑш-пӗр тӑрӑхсенче автобуссем те тухса ҫӳресе суйлав йӗркелеҫҫӗ. Ҫакна халӑх хӑнӑхсах ҫитеймерӗ пуль-ха? Пирӗн республикӑра 1033 участокри комисси пур. Хӑш-пӗр тӑрӑхсенче, хӑш-пӗр ялсенче ҫав участоксем ҫуккӑ. Ҫавна пула саккунлӑ килӗшӳллӗн кӑҫал 17 ялсенче суйлав комисси членӗсем ҫавсен ял тӑрӑх палӑртнӑ вӑхӑтпа автобуспа е ҫӑмӑл машинӑпа килсе сасӑлатма пулӑштараҫҫӗ. Калас пулать, ҫак вӑхӑтне, тӗлне уҫҫӑн палӑртнӑ. Вӗсем пирӗн сайтра та пур. Территориальнӑй комисси сайчӗ ҫинче те ҫырса хунӑ. 8-мӗш, 9-мӗш сентябрьте ҫав-ҫав вӑхӑтра суйлав комиссийӗсем килсе сасӑлаттараҫҫӗ тесе. Ку уҫҫӑн япала. Суйлав комисси членӗсем суйлавҫӑсене мӗнле кандидатсем пирки информаци кӑтартаҫҫӗ тата вӗсен суйлав бюллетенӗсене параҫҫӗ. Хальхи хушма суйлавра ҫак автобуссем тата ҫӑмӑл машинӑсем пӗтӗм округсене ҫитмеҫҫӗ. Вӗсем 5 округра усӑ кураҫҫӗ. Ҫак автобуссем тата ҫӑмӑл машинӑсем Етӗрне, Муркаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Элӗк муниципаллӑ округсенче усӑ кураҫҫӗ. Тата пирӗн ҫавӑн пекех киле пырса суйласси те йӗркене кӗрсе кайрӗ. Киле килсе суйласси ҫав япала та пур, вӑл унччентенпех усӑ кураҫҫӗ. Енчен те суйлавҫӑн сывлӑхӗ пирки е урӑх май пирки суйлав комиссине май ҫук ҫитсе курма, ун патне участокри член комиссийӗсем килеҫҫӗ. Ӑна маларах та систерме пулать, 10 кун маларах ҫак япалана калама пулать тата 10 сентябрьччен 2 сехетчен ҫак комиссисене систерес пулать, килте суйлас шухӑша пӗлтерес пулать. Вара ҫав суйлавсем патне комисси членӗсем ҫитсех кураҫҫӗ, суйлава ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи суйлавра пирӗн ҫӗнӗлӗх те пур, эпир электронлӑ мелпе те сасӑлама пултаратпӑр. Мӗнле йӗркепе пурнӑҫланать вӑл? Калас пулать, кӑҫал электронлӑ мелпе суйласси Чӑваш Республики пӗрремӗш хут хутшӑнать. Раҫҫейре пурӗ 25 регион ҫак электронлӑ мелпе суйлава хутшӑнать. Паянхи куна Чӑваш Республикинче ман шутпа питӗ анлӑ ҫак сарӑлнӑ мел. 3 пинрен сахалтарах ҫын хӑйӗн шухӑшне электронлӑ мелпе сасӑласси тӑратнӑ. Ҫак электронлӑ мелпе сасӑлас текки патшалӑх пулӑшакан порталӗпе усӑ курас пулать. 24 июльпе 4 сентябрьччен суйлавҫӑсен малтан ҫак портал витӗр хӑйсен шухӑшне систермелле пулнӑ. И тепӗр тапхӑрӗнче вӑл 8-мӗшпе 10 сентябрь хушшинче ҫак суйлавҫӑсен ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ витӗрех усӑ курса сасӑлас пулать. Электронлӑ бюллетень вӗсем пулаҫҫӗ. Ҫак япалана вӗсем е хӑйсен смартфонӗсемпе, е персональный компьютерсем пирки суйлас пулать. Мӗнле калас пулать, ҫак япалапа усӑ курма Раҫҫей ҫӗршывӗнче хӑш кӗтессинче пулсан та май усӑ курма пулать. Ман шутпа ҫав вӑл суйлавҫӑсене ҫӑмӑллӑх. Игорь Васильевич каларӑн те, эсир 20 ытла регион ҫак сӑнав мелне хутшӑнать. Ыттисемпе танлаштарсан пирӗн Чӑваш Ен мӗнле кӑтарту паха? Ну, ман шутпа, кӑтарту пирӗн Раҫҫейре пысӑккисенчен пӗри. Мӗншӗн тесен тав сӑмахӗ калас пулать. Массӑллӑ хатӗр информацисем питӗ аван хутшӑнчӗҫ ҫак информацине суйлавҫӑсем патне ҫитересси. Вырӑнти влаҫ тытӑмӗсем те нумай тӑрӑшрӗҫ. Ман шутпа, ҫак майпа усӑ курас тесе суйлавҫӑсен интересӗ те пысӑк. Ҫавӑнпа вот пирӗн пысӑк кӑтарту пулса тухрӗ пулмалла. Тата калас пулан те, эпир ҫамрӑксене шанатпӑр, нумайтарах ҫак суйлава ҫамрӑксем те хутшӑнчӑр тесе. Ман шутпа, ҫав телефон витӗр е компьютер витӗр суйласси вӗсене ҫӑмӑлтарах. Участокчен ҫӳремелле мар, килте, килте те диван ҫинче те выртса та сасӑлама пулать. Игорь Васильевич, хӑвӑрах каларӑн те, меллӗ те хӑвӑрт пыракан суйлав ҫак электронлӑ мелпе сасӑласси. Эсир ӑна малашне те пӗтӗмӗшле пурнӑҫа кӗртетӗр ӗнтӗ. Малашне те усӑ куратӑр унпа. Ман шутпа, ҫӗнӗлӗхсем вӗсем кашни ҫул кӗрсех пыраҫҫӗ. Тепӗр суйлавсене те ҫак электронлӑ майпа сасӑласси пулать пуль шутлатпӑр. Ҫӗнӗлӗх пулсассӑн вӑл яланах нумай ыйту ҫуратать. Ку енпе суйлав уҫӑмлӑ пулассине шанма пулать-и пирӗн? Тата электронлӑ мелпе сасӑлакансен кашни сассинех шута илӗҫ-ши? Ҫӗнӗлӗхсем хӑш-пӗр чухне ялан ҫӑмӑллӑнах кӗрсе пымаҫҫӗ. Пӗрисем пӑшӑрханаҫҫӗ, сасӑ вӑрлаҫ тесе, теприсем ӗненсех каймаҫҫӗ, мошенниксем пулас тесе. Ман шутпа, паянхи куна сӑнавҫӑсем те, общество паллӑ сӑнавҫӑсем те тата IT-специалистсем те вӑйлӑ тӗрӗсленӗ ҫак электронлӑ майпа усӑ курассине хӑрамалла мар. Кашни ҫын сасӑ панӑ ҫын шута илет тата никам та нимле те эсир кама суйланине пӗлме пултараймасть. Ҫак блокчейн тепӗр ӗнтӗ. Ҫак электронлӑ майпа суйлани вӑл блокчейн системинче хутшӑнтарнӑ, ҫавӑнпа та улталама ҫав механизма ҫуккӑ. Хӑрамасӑрах суйлавҫӑсене калама пулать, усӑ курччӑр тесе. Каларӑн те, Игорь Васильевич, кашни суйлаври пекех пирӗн кӑҫал та сӑнавҫӑсем пулаҫҫӗ. Тӗрлӗ партирен, хӑйсен, ҫавӑн пекех республикӑри халӑх сӑнавӗн штабӗ те ӗҫлет пирӗн. Сӑнавҫӑсем электронлӑ сасӑлава та тишкерсе пыраҫҫӗ терӗр. Вӗсем хушамачӗсене, ячӗсене нимӗн те курмаҫҫӗ, мӗнле пӑхаҫҫӗ, мӗнле тишкереҫҫӗ вӗсем? Техника специалисчӗсем пирӗн палӑртнӑ. Вӗсем виҫӗ ҫын. Ҫав суйлав кунсенче, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш сентябрьсенче вӗсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Техника енчен, менӗнчен мӗнле сасӑлав пырать, калас пулать ӗнтӗ, вӗсем кашни ҫын ӑна ӑнлансах ҫитереймесен те ҫав специалистсем техника енчен пӑхаҫҫӗ. Тӗрлӗ пӑтӑрмахсем ҫук-и тесе, сасӑ вӑрланман-и тесе, унта ну, сасӑ таҫта айккине кайман тесе, тӗрлӗ аномалисем ан пулччӑр тесе вӗсене сӑнаса тӑраҫҫӗ. Республика пирӗн халӑх сӑнав штабӗ активлӑ ӗҫлет. Калас пулать, вӗсем кашни участокра икӗ сӑнавҫӑ лартнӑ. Тата ӗнтӗ политика партисем тата кандидатсем сӑнавҫӑсене тӑратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн суйлав сӑнавҫӑсемсӗр пӗртте илтмест. Игорь Васильевич, суйлавччен пирӗн шутлӑ кунсем юлчӗҫ ӗнтӗ, куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Калас пулать, юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикинче суйлавсем уҫҫӑн иртеҫҫӗ. Суйлавҫӑсене чӗнетӗп суйлава хутшӑнма, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш сентябрьсенче килсе хӑвӑра кирлӗ килӗшекен кандидатсене суйлама. Суйлав вӑл пирӗн тивӗҫ, пирӗн пуласлӑх. Ҫавӑнпа пурте суйлава хутшӑнӑр. Пирӗн калаҫу вӗҫленсе пырать. Тепӗр хут аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн ертӳҫин ҫумӗ Игорь Михайлов пулчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.